Pathian hoihna tanga tuni hun manpha tak hon pia Pathian tungah kipahthu i gen masa pen ahi. 2022 ten a masa in a festival chibai hon na buk ahi. A zahtakhuai Pu Paolienlal Haokip, 59 Assembly Constituency MLA, a zahtakhuai Pu Chinlunthang, 60 Assembly Singngat, a zahtakhuai Pastor Songkhothang, Local Pastor, EBC, Hiangtam Lamka, a zahtakhuai Pu Pumsong, PCS Director, a zahtakhuai Pu V. Vungzathang, CWC Chairman, PTC General Headquarter, CEC, sorry, Ngaihsiam, Chief Advisor, Central Executive Committee, YPA General Headquarter, a zahtakhuai Pu Letpu, Tribe, min loh khak theilou, mi bangzah hiam i laka a hong tel chih ka mu a, Sukte Tribe General Headquarter apan, huan a STC General Headquarter apan, huan a UZO General Headquarter apan, huan a i tribe sunga PLS a heutute, H. Thangkhosuannung, G. Thangkhosuannung, ex-chairman, Pu Lalkhanpau, ex-chairman, huan a philanthropic a headquarter level a pai, YMA a i heutute, ZYO a i heutute, KKL apan a i heutute, huan a ZYO apan a heutute, leh hiai a kon min lak khak lou tampi i om chih ka thei a. A khat takin a, na vek un a hiai Tangmai Festival Committee sing leh tang in a kon na welcome ahi chih, tuni'n a na mai uah kon gen ahi. A neu a lian in i hunte zang khawm a, i pu pa tawndante, huan a i huan a haigahte, i lou ma haigahte, ne khawm, dawn khawm leh huaite zang khawm dia, tuni a pai khawm i hih manin a, a thak in a, tuni a hong pai. A ban sau ka hon gen kei ding a, festival in tup leh ngim nei ahi chih tuni'n a festival i zat chiangin a gen sek a, gen lou theilou ahih ziakin a huaite ka hon gen beh lai ding a. A khatna, a tup, a point number 1 bang ahiam i chih leh, i huan hai, lou mate, hiaite tungtawn in a, farmers te hi in a, ahihkeileh hai chi chingte bangchibang in a i hanthawn in a i promote thei dia chih a tup khatna ahi a. Huan a, a thakna hileh chih a point nihna ahi a. A point thumna ding a leh ka tawpna ding a, lou ma haigah i la a, huan a haigah i la a, Tangmai farm bawl bang a om ta a, lou a nasemte apan a i neih khamkham a mipi'n i thoh khawm. khualgam apan, khosung apan, leh gamdang apan, i thohkhawm 1000, 2000, 10, 20 te, tanmai pum 12500. Kho tuamtuam, kho 20, kho 30 lam apan in a, i kaikhawm ahi chih ka hon gen. 11 i lam khiat te, amaute va kipe ding ahi chih kha, a thakin ka hon gen ahi. Na pen tua tungah, mi piang pai khial tengteng. Na, Bang in suak uh? Gat tam tui maw? Huai bang chi suak? No khat 20. No khat 20. Hei bang e. Aksa tang chim. Aksa tang chim. Bang thei tui ta, Zo Foods te maw. Tangmai Festival nuam na sa na hia? Hoih mahmah e. Hei, te bangzah man? Hei te 100, hei te 50. Bang tui e? Suaklutui ka um. Suaklutui maw? Um. Oh. Nou bangin na zuak uh? Bawngsa pok. Hong di le, kon en sim. Ei, vaimim maw. Bangchi zuak? Plate a 20. Hiai bawngsa pok plate a 50. Ei, bawngsa maw? Bawngsa pok. Ei, voksa maw? Singpi san le om, kurtai le om, hakai le. Nou gel in bang ne? Singpi san wall ka dawn uh. Nou hi chi o di. Hei, te bangzah man? Hei kha 50. 50. 50 hinchin ei Lamka kha, a hai kha, a nek dan kha kithei, a bawl dan kithei lou hinchin, a nek chiang a kha, khenkhat te'n a tui ngen a bawl uh, ahihleh chu hei pen kha dry a kha bang ziak a hih theih lou dia chia kha, hong ki display, hei leh hai mah ahi. Hei pen kha hai kha, en leh chih mah bang a kha leh hai leh hei ken dia leh bawl thei ahi maw. Huai zoh chiang leh, hei bang kha, sukha roti toh leh meh thei, huai zoh chiang leh, naupangte a leh hichia leh meh thei. Hei Lamka kha, ka theih khet ahihkeileh, kei ahi a masa pen ka hi din ka kigingta. Ken leh, dawr in a bangmah ka mu kha nai kei hichi dan a kizuak. Huai zoh chiang hei bang chu, organic hi bangmah leh kikha lou. Huai zoh chiang leh, ei nahtang kha, en kha, khenkhat te'n kha, banana chip chi a gen ua. Huai leh tampi i ne kha ta uh, hei pen ahihleh chu organic bangmah tel lou. Hei kha banana, dry banana kichi ahi. Hei pen ahihleh chu a man ahihleh, i taksa di leh hoih a, a hoih toh kiton a, sawtpi koih thei ahih chiangin 100 khat in a, ka bang, 100 khat in a ka zuak. A bawl a haksa hia? A bawl chu haksa thou mai, ni a sat kei leh, bawl theih lou hi mai. A ziak kha ni thu, ni li toh, ni nga kikal a hoih deuh a hi ngai. Huai zoh chiang leh hei bang kha, thil teng nahtang tengteng leh hih theih lou. Hei cempekola, huai zoh chiang leh huaite khong mah leh hih theih lou. Dry ahi chu ei a, local met mahmah te kha hih theih ahi. Hei a kha damdawi i khak leh kha, min leh min thei lou, se leh se thei. Hei chu bangmah kikha lou, sawtpi kikoih thei ahi. Ki lei dek maw. Hiai bang e. Hiai maw. Theipi zu. Theipi, hiai la. Hiai ka tang. Ka tang maw. Hiai vaimin, bang khat tangchim. Oh. Vaimin chim. Vaimin chim. Nga val bang mu thei om a. Ei lam a tangmaite kha a kung a nem ziakin zam, creeping. Huai in chin a gah bang zawl, cylindrical, botanically, ahihkeileh scientifically a kha theigah, fruit kichi. Hilele, i nek dan zil, ei mipite'n i nek dan zil a kha, vegetable, huan huai dan a kikoih ahi a. Ei lam tangmaite a nip a, huai ban a tui a pai a. Za lak a 96 bang, i tangmaite. A tamzaw tam a, khenkhatte thu, ahihkeileh al sim, al pian sim bang leng om ahi. Tangmai a, a nu leh pa, chih ni. Tangmai kung a kha a nu leh pa nih om, khat tuak om hi a, huaite kha sa. Bisexual plant leng a chi ua. Ei lam tangmaite a sau dan a kung, Hi na, SP hi na security side hi leh, hichibang good atmosphere, hiai Tangmai Festival zang thei dia, permit, hichi bang in a, 144 CrPC om mahleh, hiai a permit, special permit hon piak man in a, amah tung a leng kipahthu gen in a, tuni a Tangmai Festival zang dia hong kalsuan tengteng, a thak tak in a Festival Committee 2022 min in a, kipahthu ka hon gen ahi. In a, khawm dan chi ni. Ahi a, hiaite om lou leh tua ban, tua i gente bang ana om kha lou ding. Huai ban a hiai, a tung a i gente bang. Lim hia? Tangmai Festival om lou bang in tu leh i kipai khawm e. Mi tampi in, nu leh pa tuailaite. A neu a kipan a min tan ta. I nek chiang bang in. Te khat, Tangmai pom tel tu no, bang hia ka pom a hia, bang hia hia chi ko kisai. Amai hong Tangmai sau, Tangmai sau in nga chima a dung sau to. Abang china la, lang hia min Tangmai ka le bai nang hia la pom tel tu no na hia. Sakin Tangmai chi kha, a min tua min kia pa Tangmai leng chi a. Hong ga tung a pat eng pa, a chi ua. Jhum or shifting cultivation a kha Tangmai, jhum field a kha Tangmai. Buh toh, rice, paddy, malta, vaimim, dawnpawl, mazel leh mi chi tuamtuam toh kitin khawm. January apat April kha sung kha tang kitu a, June kha ahihkeileh September kha tan kha, Tangmai kha harvesting, a gah kila. Kikoih, nisa nuai kiphou keu. Huaite kha, kum 2 tan khong i kikoih thei hilele, kha 7 apat kha 8 tan khong i koih a i tu leh kha, a gah hoih in, a kung bang leng hong kou baih zaw hi. Huai ban a, ei lam a kha, i chin dan kum khat a khat vei chauh kipiangsak zou maw. Ei bang leh challenging mahmah ka sa. Ei Tangmai Festival ziak a kha, kum tawn a, Tangmai bangchi piansak ding, a chi bangbang om a chi bang leng, ei Tangmai Festival tungtawn a kha, i muh khian sawm ding kha. Huaite khong kha, om lou kihal si gai in chi nei a te kha, lungvei bang leh tawm mahmah leh. Ahi a. Eite i nek leh, a hong i nek leh, dai lian nuamsa, sum puak, gastric maw. Ai leh ngoi a nin, toxic chemical ngoi a, intestine a toxic chemical om te bang. Dai lian nuamsa pi chi mai te kha, nuam tak hi, Tangmai nek ziak a. Ai ban Tangmai nek ziak a colon cancer bang leng, in beng thei hi. Tangmai nek in weight loss, ging ang diam sa. Huai ban a nervous system, taksa lam kiphawkna lam kha panpih tuan hi a. A zung gawi zan a, a tui suk in, kai epilepsy, ken ka tin hung zaw na che huai pan, kai thei hi. Ban a, Tangmai a.